J'm'in vas vous raconter l'histoire de l'urée du Noir Bonhomme. Mais n'd'allons nié trop rade. D'vant toute autresse, i faut que j'vous parlisse d'Hortense et de s'n homme, el grand Delson. El grand Delson, il ouvrot à Placide. On peut dire que ch'est un garçon comme i faut. I n'buvot nié, à part eune chope ou bié deux, el diminche après dîner, in d'allant au crochet. Ch'est un biau garçon, fort comme Hercule, avec des noirs yeux qui riottent toudis. Ch'est à l'ducasse du Flénu qu'il a rincontré Hortense. Et tout d'suite, là, i a sté amoureux sot. Hortense, ch'est eune drôle de fille. Eune belle fille, cha, ch'est un fait certain. Alle avot tout pour li. Des noirs cheveux crolés, des biaux noirs yeux à guignettes, nié pus grands qu'eune folau. Alle arot fait quate pas su eune brique. Et on n'pouvot nié dire qu'alle cachot à s'irlote. Ch'est eune fille comme i faut. Seulemint, alle est grande à ses armes. Branmint trop grande quand on n'a fos qu'eune cousturière qui oeuvre amon du Béchou. Bien intindu, i d'avot pus d'eune qu'avot déjà couru après li. Mais alle ne s'avot nié layé indourdeler. Et il est demeuré bec et borgne. Mais avec Delson, cha n'a nié traîné. 3 mos après, il est marié. Au couminchemint, tout a sté eune poignée moué. Ch'est tout rose et violette. Des baises par-ci, des baises par-là, sans parler du reste. Pour mieux s'occuper de s'n homme, Hortense a layé in blanc s'n ouvrache amon du Béchou. Adelson ne r'venot nié toudis à l'même heure, cha n'dépindot nié d'li. Mais cha n'fait rié. Hortense l'attindot toudis su l'seuil, comme un p'tit tchien. Cha a continué ainsi pindant un an. Et cha arot pouvu continuer ainsi longmint s'il arot eu un infant. Mais de ch'costé-là, hein, on n'viot rié v'ni. Adelson est débauché. Sans rié dire. Hortense non pus n'disot rié. Mais s'caractère candjot. Alle n'est pus jamais continte. El maison n'est nié belle assez. El gardin est trop p'tit. Hortense disot qu'elle n'avot nié même des liards assez pour acater eune nouvelle cote. J'vous l'ai dit, hein, alle avot toudis sté grande à ses armes. Mais maintenant, ch'est co pis. Pourtant, Adelson est bié payé, hein. Et i rindot s'quinzaine à s'femme, sans r'tenir eune mastoque. Alle avot biau carougner, jamais i n'répondot. Mais là, qué jour, alle est tell'mint in colère qu'alle li a dit : « Allez-in au diabe et coche-te au d'zeux. » Cha, ch'est trop, hein. Adelson a sclaqué l'huche et on n'l'a pus r'vu pindant 2 jours. Pour l'premier et l'dernier cop de s'vie, il a fait eune guise que l'diabe edvint. Quand il est r'venu, Hortense ne l'a nié ravisé, et elle ne li a nié dit un mot pindant 3 jours. Cha n'pouvot nié continuer ainsi, hein. À force, Adelson n'savot pus ch'qu'i faisot. S'n homme de coupe a fini par li dire : « Ascoute, Adelson, i faut que te fasses attintion, hein. Sinon, te finiras paqué vers l'machine et on ramassera les mochons vers l'potelle et te s'ras bien avanché, hein. » Adelson n'a nié répondu. Mais, quand il est r'venu à s'maison, avant même de mette s'mallette et s'flacon su l'tabe, il est allé d'lé Hortense. Il l'a ravisée à l'blanc d'ses yeux et i li a dit : « Ch'est des liards que vous volez. Eh ben, vous d'allez là-haut. Et puisque vous m'avez invoyé au diabe, ch'est à li que j'm'in vas d'aller. Et d'irai d'mander des liards au Noir Bonhomme. » Hortense n'a nié répondu. Mais il est toudis bié sûr qu'elle n'est nié à s'n aise, hein. Adelson a co dit : Jeudi, vous d'irez acater eune noire glaine au marché. » Ch' cop-là, Hortense a bié vu que ch'est pou du bon. Du jeudi au dîner, de cau samedi au nuit, el noire glaine s'a pourmené d'vins l' gardin, in cachant après des viers. Hortense el ravisot de temps in temps, tout in busiant, de moins in moins à s'n aise, mais sans canger d'idée. Dégard, dégard, qu'all' a eune saqué in s' tiête, elle ne l'a nié ailleurs. El samedi au nuit, su l' coup d' 9 heures et d'mie, Adelson a dit à Hortense, sans ravétier et sans dire un mot pus haut que l'aute : « Perdez l' cruchot d' genève in l'armoire et m'tez-l' su l' tabe. Elle est dins l'qué, l'noire glaine. » Vous savez bien qu'il a pus d'un moyen ed tuer eune glaine. El pus facile, ch'est quo d' li ouvrir s' bec avec eune cuillère et d' li intonner un grand bac de genève. Ch'est chu qu'Adelson a fait. El glaine s'a débattu eune milette et après, elle n'a pus bougé. El pus souvint, ch'est ainsi que cha s' passe. Adelson a mis l' glaine in s' pessache et il a ouvri l'uche. « Ayu d'allez ? » qu'elle a dit Hortense. « À Noirchain, » qu'il a respondu, « vir l' noir bonhomme. » Hortense est v'nue d'lé li, li a baillé eune baisse, et elle li a dit : « Faites bien attintion, hein. » Mais elle ne l'a nié r'tenu. Tout d' même, hein, chu que l'amour dégard fait des gins. Adelson a roché ses spales, et il est allé sans s' r'tourner. Bon, pindant qu'Adelson in va à grand à s' gamber par l' bouverie, Frameries et Noirchain, d'main on vous dire qui ch' que ch'est l' noir bonhomme, si vous n' l'avez nié co d'viné. Ch'est l' diabe. El diabe, vous m'intindez bien. Quand on arrife à Noirchain, on prind su s' gauche, au long du mur du cimetière, on continue pindant 600, 700 mètes, on prind co à gauche, et on arrife devant eune murette d' 5 mètes de long et ed 5, 6 mètes d'haut. Ch'est doulà que l' noir bonhomme s' r'tient. Et si vous avez eune saqué à li d'mander, ch'est doulà qu'i faut v'nir. Par l' nouvelle lune, quand 12 heures par nuit sonn'tent au cloquier d' Noirchain. Seulemint, faites bien attintion. El diabe n' baille rien pour rien. Vous d'vez li apporter eune noire glaine, tous les mêmes jours, et, attintion, in li baillant l' noire glaine, ch'est v'n âme que vous li baillez. Donc, Adelson est arrivé d'vant l'urée. Les 12 cops sonnottent justemint. Comme Adelson saquiot l' glaine de s' pessache, il a intindu eune saqué qui disot : « Qu'est-ce que te viens faire douci ? » « Monsieur l' noir bonhomme, » qu'il a dit Adelson polimint. « Ch'est mi, Adelson. »